è solo che quando poi sono finito lì sotto con un smoke no no smoke aspetta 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 manni ciò io vieni vieni hello my friend very much ok e do cazzo andiamo very nice bro oh cazzo aspetta c'è ci andiamo col can ma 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 mi guarda ne ho vantue cante team web l'altra volta uno dopo l'altro eh ma questo è eh ragazzi ho visto oh ha senti al treno ha straccato quello one shot one shot vabbè abbiamo reti inerso qui ma no ma come fa ma che due roba noi che figlio no ma io sono fai fai poverino c'è questo colore qua oh la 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 sul team one shot one shot è dentro sono dentro un altro giro oh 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 dai oh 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 e io direi questa zone qua o who the zona lì dovete oh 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 la vedo, la vedo, la vedo vieni, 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 faccio vedere no no eh raga, mi sono pure abbassato, no, assurdo ma bullo dove era quello che da sparare? davanti davanti bella, bella, bella bravo dovrebbe essere l'altro, che sei davanti davanti la madonna no, no, no andano gli ultimi, gli ultimi quattro persone sono, dai dai tre team, quattro persone zio ce le fai, ce le fai, ce le fai con un magazzino di 75 te le fai tutte e quattro quasi non esiste, te le fai tutte e quattro zio ecco bro, sei bello tranquillo deve portarci la vittoria bro oh dio zio bel cespuglio cazzo ma quanta, a che cazzo, undici kill lui, quattro bullo, tre e tre siamo 21 kill di team cazzo non sparare, non sparare, non sparare no non l'ha nemmeno annunciato qua no, non l'ha annunciato adesso, adesso eh, oggi mi va c***o io devo staccare vi lascio bella, bella anch'io ciao ragazzi, alla prossima vi con le to ovc ovc ah, per me i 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 no no i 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